mai mai whaafunga I tātou tunu. Ile nei tūlā le fiafi. Le oa tātou I nei le 10 minuti o te nei le whaa. Tai mina nā mātou Samoa. Ai o le oa tātou I nei le mauta pole official le komisio whainga pālota. Ia le tauru mai ai le wha I unga whainga pālota le titi le tū mālo wha pālota sa whata numera lua. E na ua tāpuni ai whale pālota le tāo le tolu. Le la ua taunu mai le unga o whale pālota. Ia pei ona ilunga o le tātou lau papa. O tau sila mai, ia o le na ua taunu mai le unga o tātou whale pālota malava. Se ivanga na ia le tātou pālota mua, ia wata sem tātou pālota whapitoa. Ia tātou whale pālota ono. Ia le ua taunu mai maua, mai ona tuina atu ilunga o tātou lau papa. E tolu sui tau wā muli tū mālo, o le whionga le leua suatanga aso, sui tau wā tūtua tasi, tole a foa losalia sanga lala ni umata, o le suita maitai e tūtua tasi, o le whionga malisusunga tu ia pua fuatongi le toa, o le whātua I le tua sa mo tasi. Mo le whionga le leua suatanga aso, sui tau wā tūtua tasi, whale pālota, numero tasi, numero suatia, le kalesia metisi, pālota na iamaua, lua se lau malefitu. Lua se lau malefitu. Tole a foa lo salia sa ngalala ni umata, pālota na maua, e tasi. Tasi. O le susunga tu ia pu a fuatongi le toa, o le vaenga wha apufai, le wha tua I le tua sa mo tasi, pālota le iamaua, sifuru malefitu. Tasi, fitu. O le whale pālota vai le kalesia whaaputonga Kristiano Samoa, le leua suatanga aso, pālota le maua e fitu. Fitu. Tole a foa lo salia sa ngalala ni umata, pālota na ia maua e lua. Lua. Susunga tu ia pu a fuatongi le toa, pālota na maua, lua se lau 5 iwa. Lua 5 iwa. I le whale pālota na vai e whakasa. O le whale pālota I fusi le kalesia metisi. Le leua suatanga aso, pālota na maua e fitu sifuru valu. Fitu valu. Tole a foa, lo salia sa ngalala ni umata, pālota na maua lua sifuru tolu. Lua tolu. Susunga tu ia pu a fuatongi le toa, pālota na maua e lua se lau. Lua se lau. Whale pālota numero 5 I whausanga le kalesia whaaputonga Kristiano Samoa, le leua suatanga aso, pālota na maua e lua sifuru tasi. Lua tasi. Tole a foa le salia sa ngalala ni umata, 5 maleono pālota na maua. 5 Sunga tu ia pu a fuatongi le toa, e iwa sifuru whale a whai o pālota na maua. Mo le whale pālota numero 5, whale pālota nai ta fito ala le kalesia whaaputonga Kristiano I Samoa, le leua suatanga aso, se lau wha sifuru wha. Tasi wha. Tole a fōra salia sa ngalala ni umata, pālota na maua e na ole wha. Wha pālota na maua e tole a fōra salia sa ngalala ni umata. Tui apu a fuatongi le toa, pālota na maua e wha sifuru fitu. Wha fitu. Ma le whale pālota numero 1 I mulivai le kalesia katoliko, le leua suatanga aso, 5 sefulu. Tole a foa lo salia sa ngalala ni umata, pālota na maua sifuru tasi. Tasi. He sunga tu iapu a fuatongi le toa, pālota na ia maua, tasi tolu tasi, se lau tolu sifuru tasi. Mai le whale pālota na numero 1 mulivai katoliko. Ia o le tātou whale pālota le sa I le tate, ia po o le monta tu ia tu o tupua tamasasi efi. O le sunga le leua suatanga aso, pālota na maua e wha sifuru wha, wha sifuru ma le wha. Tole a foa lo salia sa ngalala ni umata, e iwa. Tu iapu a fuatongi le toa, pālota na maua, fitu sefulu ma le lua. Fitu sefulu ma le lua. Ia o le tulanga iai tu whatasingo pālota nei mai tātou whale pālota taitas. Ia o le whale pālota lea
nu suantia le kalesia metisi palota whaongaina lua se lau lua sifulima. Mo le fale palota vai e whakasa palota whaongaina lua se lau ono valu, lua se lau ono sifuma le valu. Palota le whaongaina pu palota le isa ona whai e tasi. Ia o lau whai atoa o palota whaongaina lua se lau, lau whai atoa i la tau na palota i le fale palota vai e whakasa lua se lau ono iwa. Lua se lau ono sulu iwa. O le fale palota i fusi le kalesia metisi. O le au whai o palota whaongaina tolu se lau maletasi. Tolu se lau maletasi. Ia palota li whaongaina tasi. O lau whai o i la tau na palota le fale palota fusi metutisi tolu se lau malelua. Tolu se lau malelua. O le fale palota fausanga e whakasa e se lau fitu sutasi palota whaongaina. E tasi palota e li whaongaina po le palota e sa le isa o whai. Ia ma o le au whai ato i la tau na palota e se lau fitu sfurulua. Mo fausanga i le fale palota le whakasa e fausanga. Fale palota ta fito ala le whakasa o le au whai o palota whaongaina se lau iwa sfuruma le lima. Ma o le au whai fo ina i la tau sa palota ia mo lea fo i fale palota. O le fale palota le muli vai le kalesia katoliko, se lau iwa sfuruma le lua palota whaongaina ia ma o le au whai o lau fo i na o i la tau sa auto wa antu ma whatino la tau palota i lea fale palota. O le tatu fale palota whapitoalesa i le tate ia po le moto tu ia tua se lau lua sfuruma le lima ma sa sao ma lau fo i na whai ia la tau palota i se lau lua sfuruma le lima. Ia se taimi o lo o ngā lulua i le tātou ofisa ia tu ina maile o se isi tūlanga e peo na inisi nei tātou whale palota. Ok. Ia o le ala uwhai lo mai le tātou ofisa ia o le ua mai ai ia o le taunu unga na o le whaitaunga mua po le whaitaunga le alo ia peo na ieile nei aso e mōni si na fia o lea toe o le tātou pre-polling po palota o le tātou palota mua ma tātou palota whaapitoa o tātou palota ia whatoa whaitau tae ao le whaitau ngalo ia o leo whai lava la tau sa whaapena o na palota le palota mua e whaasifuru ma le ono ia i la tau ia mai le 5 ma le lua o la tau lea na le stala i le palota mua ia au le taunu unga le na ia le alo ia o le whaitaunga mua o le tātou whainga palota e pei ona iai, ma o le mai tau atu i le whaitaunga le alo ia, po le whaitaunga mua ia o lo o whapena o na sili palota le sunga atu ia pu o fuatongi le toa, ia so ai lea ma le whatalinga le leua suatanga aso, ia ma le fionga ia los to le fōlo sali o sanga lala di umata. Ia pei on whai atu o le whaitaunga le alo ia, ono lele i toi whaitauina ia alo ia tātou palota, e meisio tātou palota ia i le sokaino tātou pre-polling, ia ma tātou special votes, ia ono iei se swing o whaino mera i le aso a tai au. Ia ai o le taualunga le nā o le tātou whaasalangu tu sao, mai le official commission o whainga palota, e pei ona iei le nei vaenga o le fiafi. Tā le iwa tai au, o le whaitaunga alo ia o whainga palota, le titia le tūmalo o sa whata nu mera lua. E maria tele nei fiafi, tali watu i murinu o i tātou ofisa autu.